Bonswar, i en plezir pour prezant ou bann nouvel spor. E nou konmans avek, byensir, bann nouvel ki pe dominen lo kote nasyonal. I annan de trwa zour depi ki travay renovasyon lo Stad Linite in konmanse. E sa i enkli travay pour retir vye sirfas lo track atletik, ensi ki bann travay mazer pour aranz graden. E an Avril, i annan zerb artifisyel lo laplenn ki pou osi ganny retire. Sa bann travay renovasyon pe ganny antreprann par Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, ansanm avek Lazans Lenfrastriktir Sesel e i pou al pour sa prosen 4 mwan. Detay lo sa proze renovasyon ki ti ganny anonse dan en konferans lapres ozordi. Travay renovasyon lo Stad Linite in dan plan gouvernman depi lannen pase. Depi sa moman, in annan plizyer mouvman dan sa stad ki zisteman relye avek travay renovasyon ki'n konmanse. Sa i enkli retir sa vye sirfas track atletik. Stad Linite, pour le moman la, nou pou vwar tartan track pe konmans ganny retire, akoz nou'n fini siny lagreman pour sa nouvo tartan track ganny fer, OK. Petet par la, dan lafen Me, menm Zen, nou a kapab fini ganny sa bann tartan track dan pei. Me selman lagreman pour fer li, akoz i ganny fer abroad, in fini ganny sinyen. Lakonpannyen ki pe fer sa, se en lakonpannyen etranze ki abitye fer tartan track. In fact, nou'n fini siny kontra e prosedir pe ganny fer la pour zot konmans travay lo la. E nou ekspekte, si tou i mars byen, petet an Out, petet tartan track pou'n fini met an plas. Se Lazans Lenfrastriktir Sesel ki pe asiste NSC dan son demars renovasyon. Zisteman, bann travay ki nou pe konmanse la, i bann travay ki i annan serten louvraz preparasyon ki'n ganny fer pour nou kapab idantifye pour dir, these are critical items, and this is where we need to focus nou bann lenerzi ek resours ki nou annan an se moman dan lanmen. So, zisteman, bann travay ki nou pe fer la, i bann travay ki'n ganny idantifye konman priyorite. E parey mon pe dir, bokou louvraz striktirel in deza konplete. Nou ti fer sa lannen pase. So la, parey CEO ti pe dir, nou pe regard sa, fer sa waterproofing, i annan sa bann louvraz lo tartan track. Apre, an kolaborasyon avek Federasyon Foutbol, i annan sa louvraz improvement of the playing field ki CEO Football Federation a koz lo la en pti pe pli apre. An term nou assessment striktirel, nou ekspekte kapab konplet sa by Zen sa lannen. So apre, ki nou a kapab prezan konmans diskit avek NSC lo ki mannyer nou priyoritiz resours pour nou kapab konmans adres bann issues ki annan lo sa fasilite. Tou bann travay ki pe ganny fer lo Stad Linite i ekspekte konplete ver lafen Zilyet. Parmi lot fasilite ki dan plan renovasyon, i Palais des Sports, ki osi parmi bann priyorite pour konplete. Tou sa fasilite ki'n la depi 1993, letan premye Zwe de Zil ti fer Sesel, i bezwen travay mazer pour remet li lo en standar apropriye. 2022, nou ti konmans par en premye faz ki ti mainly involve louvraz twatir, en pti konponan elektrik avek en pti konponan plumbing. Sa louvraz ti konmanse lafen premye kar 2022 e i ti en louvraz ki ti sipoze dir apepre 4 mwan. I annan en pe retar lo proze, parey zot kapab konstate, prensipalman avek procurement bann materyo spesifik ki apropriye pour bann fasilite parey. E en pti pe osi, en pti pe retar avek kontrakter, i annan en pe difikilte ki nou'n pas ladan. E nou'n kapab travay lo la ki nou kapab konstate ozordi pour dir premye faz sa proze in konplete e kontrakter an se moman pe demenaze lo site la. Ler mon koz en pti pe lo bann materyo spesifik, parey sa, son twatir ki nou servi. I pa twatir ki nou servi pour bann proze rezidansyel, par egzanp. So, i en konponan ki nou anmenn dan pei spesyalman pour sa proze. E parey mon dir, in fer, e in konplete. Nou annan en dezyenm faz ki nou pe finalize la, i aktyelman on tender. E sa nou pe koz prensipalman refer bann changing room, refer bann fasilite sanitasyon ki bann sportsmen i kapab servi. E nou pe met lanfaz neseser pour sa louvraz kapab konplete konm Zen sa lannen. Son louvraz, labalans louvraz ki reste pour konplet Palais des Sports dan son totalite, sa nou ekspekte i pou kout gouvernman apepre 8.2 milyon roupi. E li, parey mon dir, nou deza annan tou bann dokimantasyon pare. Nou aktyelman pe koz avek NSC, pe negosye ek gouvernman pour nou kapab war resours neseser pour nou kapab enplimant next phase sa proze. Next phase i kwa? Next phase, nou pe koz improvement sa bann lanm ki annan bokou koule ladan, improvement son, sistenm son, lalimyer, en pti pe louvraz elektrik an zeneral dan sa batiman, bann surfaces, seatings, en pti pe dan sa, en pti pe drenaz otour sa batiman, en pti pe cosmetic as well. E parey ou'n antann, i annan bon pe travay ki pou ganny fer lo bann lenfrastriktir, osi byen ki lo Stad Linite, e lo Stad Linite osi, bon pe sa bann travay pou benefisye Federasyon Foutbol Sesel. E zisteman, lo son kote, sa federasyon in dir ki travay pou retir sirfas artifisyel lo laplenn ki ti pe servi avan sa, e byensir ranplase avek lot nef, e sa travay pou konmanse le 3 Avril. Lagreman in fini pare e SFF pou responsab pou aranz teren, osi byen ki aranz lalimyer. Laranzman ki nou annan, se ki bout kot ki konsern foutbol, sirtou laplenn avek lalimyer, sa i tonm kote kot nou, kot nou ki pe, konman Federasyon Foutbol atraver FIFA, ki pe invest dan sa de devlopman. Pour nou kapab refer sa, zis nou al en pti pe back dan listwar pour zot konpran byen ki pe pase, se ki pour ki FIFA i kapab asiste nou, pour nou kapab fer bann travay renovasyon lo laplenn e osi lo lalimyer, i annan keksoz ki apel en lease agreement. Akoz FIFA li, i pa pou invest dan en proze si napa en garanti pour dir sa foutbol pou kapab ganny zwe la. Akoz a lavenir, dan lepase, dan bann lezot pei, pa isi neseserman, in annan bann sitiasyon kot FIFA in sponsor bann serten proze, apre priyorite pa'n ganny donnen avek foutbol, OK? Pour plizyer lannen, nou rod en lease agreement, e finalman lease agreement nou'n gannyen lannen pase, an Avril, kot nou'n kapab prezan finaliz proze, submit avek FIFA, pour FIFA donn nou finansman pour nou kapab fer sa laplenn, apre osi pour nou aranz sa bann lalimyer. Prezan laplenn son schedule i koumsa, nou'n dir, apartir Avril, le 3 Avril, nou pou konmans tir sa surface ki deza egziste la. OK? Letan ou tir sa surface, i annan bann lezot louvraz teknik ki pou ganny fer, i bezwen annan fer leveling, i bezwen annan drainage, akoz parey ou war la, letan lapli i tonbe, delo i reste, drain kot delo i desann in bouse, tousala bezwen debouse, refer leveling, donn li son pti lapant, remet tiyo drainage anba track, et cetera. Apre, ou remet sa track nef lo la. Parey zot a vwar la, i annan en water tank ki'n deza konmans fouye, akoz malgre ki sa i plastik, still i annan serten letan ou bezwen donn li delo, si i annan tro bokou soley, sa i travay vitman, parey sa enn ki la, ou konpran? Malgre en ler dimoun i krwar pour dir malgre si plastik ou pa servi delo, still ou bezwen servi delo a en serten moman. Touzour an se ki konsern renovasyon bann lenfrastriktir sportif, depi lannen pase, ti annan travay ki ti'n konmanse pour repar twatir Palais des Sports. Ti annan en pe retar lo sa enn proze, me pandan konferans lapres ozordi, i annan Lazans Lenfrastriktir ki ti konfirmen ki travay in aprezan konplete lo sa twatir. Ler louvraz in konplete, nou annan bann checks ki nou fer lo nou kote, e i pa'n pas bann check ki nou'n fer, so nou'n bezwen asiz sa kontrakter pour nou kapab idantifye ki problenm i ete, e avek li prezan travay lo en solisyon. Sa in ganny fer, e nou kapab sertifye pour dir it is waterproof now. Me selman an menm tan ki nou pe fer, i pa vedir nou sertifye waterproof and ki nou forget about it. I annan bann check kontinyel ki nou pe fer. E parey zot konnen, dan tou kontra, i annan en provizyon pour okenn defo dan serten letan ki annan, kontrakter i ava tourn lo site. So at this point, nou satisfe pour dir bann louvraz ki'n ganny fer i prezan. By Zen, Palais des Sports i kapab rekonmans ganny servi, meaning bann fasilite sportif i pou available, bann fasilite sanitasyon i pou, bann sportmen i kapab servi, i ava reste sa lot konponan proze ki nou pe negosye avek NSC prezan pour nou kapab idantifye resours ek finansman pour nou kapab konplete. E ankor dan selman 5 mwan, Sesel pou zwenn lezot pei larezyon pour partisip, byensir, dan pli gran zwe pour bann pei Losean Endyen, sa e pa lot ki, byensir, Zwe de Zil. Ti annan en pe lensertitid lo sport naze ki an se moman zot napa en federasyon, me Konsey Nasyonal pour Sport, NSC, in dir ki federasyon, in dir ki NSC pe fer son mye pour ki sa lasosyasyon oubyen bann nazer ganny reprezante dan sa prosen Zwe de Zil. Anmenmtan, NSC pe demann bann lasosyasyon e osi bann federasyon ki pa ankor fer li pour zot vin devan e soumet zot plan preparasyon pour sa Zwe de Zil e si zot kapab fer li osi o pli vit posib. Sa i enportan pour zot kapab ganny asiste avek zot bann progranm preparasyon. Konsey Nasyonal pour Sport i annan 16.5 milyon roupi a zot dispozisyon pour servi dan preparasyon nou bann lekip pour prosen Zwe de Zil ki pou fer Madagaskar sa lannen. NSC pe enplor sa de trwa federasyon ou lasosyasyon ki pa ankor soumet zot plan preparasyon Zwe de Zil pour fer li o pli vit posib. Tou bann dimoun pou submit zot bann plan preparasyon. E sa i en keksoz depi avan mon vini, mon krwar depi lannen pase, zot ti'n fer sa demann ek bann diferan federasyon, lasosyasyon. Mon'n en pe dezapwente parski menm si ler mon'n vini, nou pa'n war pa tou dimoun ki'n submit zot plan. So, ki nou'n fer, nou ti menm fer sorti en press release, kot nou ti fer kler pour dir by lafen Fevriye, nou pe ekspekte, nou pe donn en deadline ankor, me still nou'n vwar mazorite dimoun in submit, me i annan de trwa ki pa'n submit. E petet la mon lans en lapel avek bann diferan lasosyasyon, federasyon, konmsi pour nou en pti pe pli serye lo sa kote. At the same time, mon felisit lamazorite zot ki'n submit, me selman osi i met en pe retar, akoz ki nou bezwen fer nou? Nou bezwen ganny tou bann plan preparasyon, akoz i annan en baz finans ki vin avek. So nou bezwen regard nou finans, akoz i annan keksoz ki nou pou aksepte, i annan keksoz nou pou koupe. So nou bezwen fer sir tou dimoun i benefisye dan sa zafer. So si ou pe donn nou an retar, i met nou prosedir an entern en pti pe plis retar pour nou kapab allocate zot avek zot bann diferan funding pour zot bann preparasyon. So sa i en pti pe retar ki nou'n gannyen. Retar in vin en pti pe plis avek bann federasyon. So nou ti a fer en lapel ki dan future zot improve lo sa kote. Sa konsey osi dan demars pour asire ki Sesel i ganny reprezante dan tou sport, sirtou naze, kot prosen Zwe de Zil. Enn bann sport ki'n toultan ranport meday pour Sesel kot bann zwe parey. Sitiasyon naze, parey CEO in dir, nou ti zwenn avek 16 federasyon parmi sa 17. E naze nou pa ti kapab zwenn akoz i pa egziste, ki normal. Me selman, antretan, nou pe travay avek en avoka ki pe travay avek CANA ek FINA. E nou pe fer le neseser pour nou kapab annan en lasosyasyon naze. Me selman antretan, NSC ki take the lead as the caretaker committee. Ok, me selman definitivman pou annan naze, e pou annan naze. Nou pa kapab pini nou bann atlet pour fot ki lezot dimoun in fer. Antretan, ti annan alegasyon ki serten sports ki napa sans ranport meday ti kapab pa ganny enkli pour partisip dan Zwe de Zil, me NSC in dir ki sa i en fo alegasyon e ki Sesel pe partisip dan tou le 17 sports ki nou pratike. As far ki nou technical committee konsernen, nou pa ankor pran en desizyon parey. Si i annan spekilasyon, i ankor spekilasyon. Nou'n tonm dakor pour dir nou pou partisip dan tou le 17 disiplin, so nou osi nou bezwen donn en koudmen, sey ed zot. I annan, nou bezwen konpran serten federasyon zot annan febles lo ladministrasyon. E nou pe travay avek zot pour nou kapab sey gete ki mannyer nou kapab asiste zot. Lot konsern ki NSC pe get ladan, i bann sport ki annan serten difikilte pour ganny akse avek bann sit sportif pour fer zot lantrennman. Fasilite, nou konnen i annan serten federasyon ki annan issue avek fasilite, me selman, par egzanp, handball avek volleyball ti annan problenm avek Palais des Sports, be la in rezoud, zot kapab train, nou pa kapab fer konpetisyon pour le moman, me selman zot kapab train. So, at least, nou konnen karate i ankor annan en pti problenm avek venue pour zot train, be sa i an negosyasyon avek judo pour regarde ki mannyer nou kapab asiste karate. Me sinon, mazorite bann federasyon, zot annan fasilite. Pa neseserman en fasilite a la oter ki zot ti ekspekte, me selman at least zot annan fasilite pour zot kapab konmans train. So, si nou ganny sa fasilite pour train, e nou ganny sa finansman ki NSC kapab asiste zot, then mon krwar zot preparasyon i pou al ase byen. Vwala, parey mon'n dir, se apenn 5 mwan pour sa Zwe de Zil. E aprezan nou vwar rezilta en match foutbol ki'n zwe ozordi. E i annan lekip Perseverance ki li in fer viktwar 2 gol lo 0 lo lekip Au Cap. Demen pou annan en lot match dan Championship kot 6 er diswar lo Stad Popiler, Rovers pou zwenn lekip Bel Ombre. Apre pou osi demen annan en match beach soccer 5 er 30, byensir dan Beach Soccer Arena, i annan lekip Glacis ki pou zwenn Marine Maintenance. E byensir nou met tou bann proze pour prepar bann fasilite sport sa kote, pour nou aprezan pas lo bann lezot nouvel sport. I annan lekip Mont Fleuri Rovers ki koste pli pres avek ranport tit lig, sa byensir dan foutbol madanm. E sa in vin apre zot viktwar lo enn zot pli gran rival, e sa i pa lot ki lekip Marine Maintenance, sa de lekip ti zwenn pandan wikenn. E dan sa match ki ti zwe wikenn pase, Mont Fleuri ti skor 9 fwa, rezilta ki byensir gard zot touzour antet lo klasman. Par kont, lekip Marine Maintenance, defet wikenn pase ti zot trwazyenm ki zot sibir pour sa sezon. Dernyen fwa ki le de lekip ti zwenn, sete Mont Fleuri Rovers an ble ki ti sorti viktorye 2 gol lo 1. Sa ti fer ki Marine Maintenance ti annan en kont pour regle, lefet ki zot pa ti anvi tonm pli deryer dan lakours pour tit lig, la ki zot ti'n deza perdi de match, e zot oponan Rovers, li ziska ler ti pe konn en parkour parfe, 100% viktwar. Dan premye 10 minit sa match, ti'n les krwar ki Marine Maintenance ti pou reisi zot misyon, letan zot konmans for menm e met zot oponan en pti pe anba presyon. Me Rovers ki pa ti anvi okenn sirpriz, ti toudswit aranse, kot la zot pou destabiliz zwe sa lekip an rouz, e zot zefor pou pey fre dan 20yenm minit, letan ki kaptenn Marine Maintenance, Shamira Florentine, i fer fot lo Nerlis Fred dan kare, la refri Estelle Barreau i sinyal penalti. Sans ti tonm pour Natasha Bibi met Rovers devan, e sete egzakteman sa ki i ti fer, letan son penalti i bat keeper Kersha Poris dan gol Marine Maintenance. Rovers ti kontinyen pouse pour en dezyenm gol ki ti pou fer zot pli konfortab, e sa ti'n kapab vini de trwa minit pli tar. Maheja Labrosse i fer tou byen lo lezel gos, me kredi i al pour keeper Poris ki ti fer zoli save pour anpes li skor. Me minit apre, sa keeper pa ti kapab anpes Rovers double zot lavans, letan Naira Nourris i perdi posesyon, la Rania Chetty i al solo, e son shot pou fini dan gol. 2-0 pou toudswit vin 3-0, letan ki ti annan en zwe lanmen dan kare, la ti en lot penalti pour Rovers. La ti tour Guerra Boniface pour azout son non lo score sheet. Depi la ti en lavalas gol, boul ti reste dan kare Marine Maintenance, vedir sa match ti tou en kote. Dan 30yenm minit, Natasha Bibi pou met son dezyenm e katriyenm gol pour Rovers. Bibi pou apre konplet son hat-trick letan i egzers zoli kontrol e son shot an deor kare i bat keeper Poris, la skor ti'n ariv 5-0. Sa lekip an ble ti annan letan pour met en sizyenm gol zis avan lafen premye lanmwatye, lo corner leve par Vesna Cesar, Melissa Bouzin i ferm skor sa premye 45 minit pour son lekip Mont Fleuri Rovers antre dan vestyer avek lavans konfortab 6-0. 6-0 ti pe ekspekte ki Marine Maintenance ti pou aranze dan dezyenm lanmwatye, me sa pa ti leka, okontrer ti pran Rovers selman 2 minit pour agrandi zot lavans. Melissa Bouzin ki ti ferm skor premye lanmwatye, se li ki pou ouver skor sa lot 45 minit, la ti'n ariv 7-0. Sel sans kler Marine Maintenance lo gol ti dan 63yenm minit, me keeper Elvina Marie ti kouver byen son premye poto pour gard skor touzour 7-0. Apre sa, tempo ti tonm en pe, me Rovers ti vwar fason pour agrandi zot lavans. Cesar i pran tou son letan e son shot an deor kare i bat keeper Poris pour en wityenm fwa. Loner pour ferm skor sa match ti al pour Natasha Bibi, zwer ki ti met premye gol Rovers. 9-0 ti skor final, donk Rovers i konn son wityenm viktwar dan lig, ki fer zot mentenir zot rikord 100% viktwar, performans ki'n preski dir asir sa lekip tit lig. Tandis ki Marine Maintenance, sa ti zot trwazyenm defet. Ti en pe tough, akoz nou'n vwar pour dir Marine ki'n fer plis latak. Lo konmansman menm, premye 5 a 10 minit, Marine ki'n fer latak, nou pres pour koud nou tou. Be apre mon krwar zot in repran dan game, nou'n kapab reaziste. Mon fek dir zot pour dir zot problenm, zot tarde antre dan game. Se en keksoz nou bezwen travay lo la, akoz letan ou tarde, lot tim i fini pare pour ou, i kapab koud ou. Me selman apre mon vwar zot in antre lo la, mon satisfe ek lafason ki zot in zwe. Ti pe ekspekte fer sa gro viktwar 9-0? Non, pa ti pe ekspekte fer sa gro viktwar, akoz Marine i enn nou oponan ki nou toultan la, nou fight pour nou gannyen, win, gannyen, win, gannyen. Me letan mon pe gete li menm li, mon war pour dir i annan bokou nouvo zwer. Kekfwa sa grander lekar 9-0, sa bann nouvo zwer, kekfwa i nouvo, me once ki kekfwa ou etabli, Marine pran lafors, akoz ou'n vwar pour dir in donn en bon pe game, sirtou dezyenm half, en bon pe latet fer mal. Me selman mon krwar once ki zot settle, nou bezwen met nou pare nou osi. Mon vreman dezapwente ek game, akoz kantite zefor ki bann zwer in mete dan training, apre pour vini pour en rezilta koumsa, nou vreman dezapwente. Depi konmansman game, ou remarke napa sa lanvi zwe. Mon felisit Rovers, mon krwar zot annan sa lanvi zwe plis ki nou ozordi. Sa i zot trwazyenm defet. Si ou le en pti pe la, ki mannyer i kit zot la, lo klasman dan batay pour tit lig, tou sa? I en pe difisil la. Mon pa konnen, akoz dan foutbol ou pa konnen ki arive. Me selman nou, nou pou still go back to training. Nou ava still train pour nou next game. E lavi i kontinyen, foutbol koman i ete. E nou kontinyen nouvel spor avek judo aprezan, sa en tournwa curtain raiser ki ti fer wikenn pase. La i annan serten atlet ki ekspekte form parti lekip Sesel pour prosen Zwe de Zil an Out Madagaskar, ki ti osi profite pour zot vin partisipe. E nou pe koz bann atlet parey Jean-Michel Vidot, Dominique Dugasse e Amanda Payet. Sa bann atlet ti partisip dan zot bann kategori, sa i senior, e ti osi dan kategori junior, e ozordi dan nouvel spor, nou anmenn zot pwen for sa de kategori. Pour bann junior senior, la ti annan bann atlet ki tre familye e eksperyanse. Bann ki'n konn plizyer Zwe de Zil, Zwe Commonwealth e menm Zwe Olenpik. Pour bann fiy, dan kategori mwen 48 kilo, Kendra Vital i ganny son konba kont Sofia Capricieuse. Dan kategori 70 kilo, Kessy Jean i le sel konpetiter, alor i ganny son meday lor. Cheryl Marie, dan kategori mwen 78 kilo, i fer viktwar kont Anisha Joubert. E par lao 78 kilo, Amanda Payet i ranport son konba kont Tamia Luka. Pour bann garson mwen 60 kilo, Yannick Hermite dan senti blan i sorti venker par ippon lo son oponan Dario Larry. Vreman satisfe. Mon'n debout bat en black belt ozordi. Se premye fwa mon'n fer dan mon lavi. Wi, mon satisfe. Dan mwen 60 kilo, Jean-Michel Vidot, dan senti nwar, i fer viktwar par ippon lo son oponan Richie Rose. Kit Larry dan senti blan i ranport son konba dan kategori mwen 73 kilo kont Jamison Dick. Dan konba mwen 81 kilo, Neddy Philoe dan senti blan i ranport son konba par ippon kont Christopher Marie. Mon aksyon i pa mal, mon byen travay, mon byen train, mon ale ase normal, mon byen fer. Pour mwen 90 kilo, Derrick Croiset dan senti blan i ranport son konba par ippon lo son oponan Freddy Young. Konmansman mon ale ase normal. Ki mon pa'n train pour 3 an. Sinon ler mon vini, mon ti'n dan dout en kou mon. Apre mon dir, give a try. Apre mon ale fasil, fasilman. Mon catch up, ya. E Geoffrey Mutawa ti le sel konpetiter dan kategori mwen 100 kilo, alor i ganny son meday lor. Pour kategori par lao 100 kilo, Dominique Dugasse i fer viktwar kont Alvin Marie. Well, ozordi bann konba ti ase balanse akoz byen rar ou ganny de trwa dimoun dan kategori. Ozordi konmsi ti annan apepre senk nou. Konba in al ase normal akoz mon kapab pas tou le trwa mon konba. Mon ale ase, sa ase ok. Well, target la nou pe met tou pour Zwe de Zil menm. Ti anvi fer zis training pour ski Zwe de Zil. Target nou pe gete si nou kapab fer pli byen ki dernyen performans. Kapab esey gete si nou kapab top. E nou nouvel spor i termin la. Alors, mon pou dir ou mersi pour avek nou pour sa enn nouvel spor. Pas en bon lannwit avek SBC. Orevwar.